to piwa nie pije, baby nie rajcuje, ten albo wariot, albo zwariuje. Tak śpiewają za ścianą. Chyba jeszcze jakiś ostatni babski cumber, chociaż już prawie miesiąc od Dnia Kobiet minął, ale jeszcze tam się ktoś bawi, a tak fajnie to się bawią w tym bistro 10 melonów w Czerwionce. Kajmy dzisio są, oczywiście są my tu ze szlagierami i wicami. Jak widzicie po płycie, dzisio zespół Freje spełnił swoja obietnica z zeszłego tygodnia. Przyjechali drugi raz pogadać o tych swoich nowych śpiewkach, które są na płycie. Oni się już rychtują się też śpiewki, rychtujemy się my, no i wy się też rychtujcie, siednijcie się wygodnie. Zaczynamy szlagiery i wice, jadymy. Tak zaczyna się opowieść ta o miłości dwóch serc w blasku gwiazd, zakochanych, co z wielką radością do siebie lgną jak magnes serc. Każda chwila, co mija jak cień, bezpowrotnie minęła w dal gdzieś, by zatrzymać się na jedną chwilę, przytulić się i mówić, że Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość w życiu to zdarza się raz, łączy serca na wieki, niech trwa i wprowadzi do krainy marzeń, gdzie świat wiruje jak we śnie. słowo kocham to miłość i znak. To jak mówisz i nawet jak śnisz, by połączyć na ślubnym kobiercu dwa serca zakochanych par. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Niech z nami będzie na wieczny czas. I tak jak my obiecali, nowy tydzień,
to znaczy stary tydzień, ale Nowe w freje. stosunku do tego odcinka, co był tydzień temu, to jest nowy tydzień. Freje zaś unos, tak jak powiedzieli, Witamy. płyty żeście przywieźli. Tak, Ja. witamy wszystkich. Wyście tak, są zaś po płyty. urodzinach? Ja, No. mojej mamy. A to mama Wszystkiego ma- najlepszego mam. Prima aprilis ma Drugiego. urodzin. Drugi. Drugiego. O, to wy prosto z urodzin. No wiesz, No. zdarzy się. Ale powiedzieli, że będą jeszcze czekać na nas. Ja? To dobrze. Ja mam takiego znajomego, co też się urodził drugiego, padł, bo żaden by nie uwierzył, że się pierwszego urodził. Nie? No z mamą To on było czekał? podobnie. Na... No Czeką, czekał, żeby się- ja. tak. Na prima aprilis żeście sobie jakiwice robili, czy nie? Nie, my raczej My się dziennie nie są robimy, tacy- widzę, pierwszego się nie robimy. Aha, czyli to Robimy macie... sobie wyjątek. Co ty to możesz, bo widzę, że coś chcesz podpisać, No tak chcę choćby. podpisać, bo Ale tak ty nie żeby- wiesz pisacyjna. Umiem pisać. Chcę podpisać, bo ty już żech podpisała, bo my obiecali, że Ja? przywieziemy. Tak, to jest I teraz prawda, tydzień temu oficjalnie my o tym podpisuję gadali. jeszcze, żeby było, że to ktoś za nas podpisał. Do naszych widzów. Tak, dokładnie. Pięknie to zrobiłaś. To dej, ja sobie Bardzo. wezna, obejrzyj jak fajnie. Naszym widzom też pokorzymy. Te roski widzicie, że takie fajne pamiątki też będą oczywiście nagrodami, ale o nagrodach to będziemy gadać za chwilę. Ja ją się tu fajnie położa. Tak jest. Tak. Podpisane, przyrychtowane. Mocie nowe teledyski przywieźliście ze Ja. sobą. Tak. To nie godimy te roski już o żadnych Geburtstagach, o żadnym Bo jak zwykle podpisywaniu. jakieś, nie? Ja. No, zaglądamy na waszo śpiewka. Lato, słońce, ciepły wiatr, to ci w duszy gra. Chciałbyś jak najszybciej zwiedzić cały świat. Niepotrzebne ci pieniądze, niepotrzebny czas. Gdy zamykasz oczy, otwiera się świat. Jesteś tu, zaraz będziesz tam. Myślim krok, setki mil. Mapę przed oczami masz, jakby się przesuwał film. Jesteś tu, zaraz będziesz tam. Myślim krok, setki mil. Mapę przed oczami masz, jakby się przesuwał film. Nagle słyszysz, jak przez mgłę w skarbie ocknie się. Myślisz, że to syren śpiew, ale mylisz się. I próbujesz z wszystkich sił zrozumieć słów sens. Żona trąca twoje ramię, budzisz się. Jesteś tu, zaraz będziesz tam. Myślim krok, setki mil. Mapę przed oczami masz, jakby się przesuwał film. Jesteś tu, zaraz będziesz tam. Myślim krok, setki mil. Mapę przed oczami masz, jakby się przesuwał film. Jesteś tu, zaraz będziesz tam. Myślim krok, setki mil. Mapę przed oczami masz, jakby się przesuwał film. Jesteś tu, zaraz będziesz tam. Myślim krok, setki mil. Mapę przed oczami masz, jakby się przesuwał film.
Są takie zespoły, które jadą 2 kilometry do parku, kręcą teledysk i jest fajnie. Wy albo jedziecie w zakazane miejsca, Ty jest blisko? Ale też też blisko. ale zakazane, albo zjeździcie pół Europy, żeby nakręcić jeden teledysk, bo No niekoniecznie jeden, bo czasami kręcimy materiał od razu czasem do Czech. nawet 2 albo 3, dobra. Godaj ciekaj, żeście kręcili ten teledysk. W Holandii. W Holandii. Dokładnie w Barnes i Stavoren. Wow! Tak pamiętam. No. Nad Morzem Ja Północnym. by tego nie umiał powiedzieć. Ja też. Ja też nie umiałam, ale się nauczyłam. Nad Morzem Północnym i wyobraźcie sobie, że była piękna pogoda, co się w Holandii nieczęsto zdarza, a my mieli 30 stopni. No to Pięknie faktycznie. było, no. Wody było dużo? Ja, Proszę bardzo. co Wody niekoniecznie było mnie dużo. cieszy, bo się boję, ale bardzo mi się na Łodzi podobało. Ty się boisz wody, a w zeszłym tygodniu my zaglądali na teledysk, kaj ty stoisz w wodzie, w kiecce, ryby pływają, nie wiadomo co Ale jeszcze. to, wiesz, ta woda była niegroźna. O tak. Rozumiem, a ta w Bo Holandii... czuła grunt, wiesz? No, bo jak czuję pod nogami dno, to jeszcze jest okej, ale Choć jak ja ci już... powiem, ja była taka anegdotka ci powiem, właśnie z nią związana. Ona gada, że jak czuje dno, to jest okej, nie? Znaczy nie wiem jakie dno, no, ale powiedzmy, że dno. Kiedyś wylądowaliśmy w Niemczech na basenie. Czemu Niemcy? Bo specjalnie go te Niemcy, bo Bożek się ich wystraszył. Uważa, godą, pójdź ze mną do basenu. Basen, czysto woda, No, wypominasz mi kafelki. starą historię. Wiesz, jak glinie, ile tam Ja. jest wody, właża z nią, nie, do tej wody, a ona tak idzie, coraz to bardziej, już nie oddycha w tej wodzie, nie? I zaczyna A mi woda do ryczeć kolan. i ryczy mi w tym basenie, jego Celina, błagam cię, bo mnie wyciepną z tego basenu. Nie rób gańby, że Polka na basenie. Tak, i zaraz wylazła, siedziała dalej przy basenie. Tak się boi wody. Ale od Już jakiegoś teraz czasu, nie, już od teraz jakiegoś nie. czasu zaczęła przełamywać te swoje takie jakieś... No i dlatego mówię, że na Łodzi mi się bardzo podobało Tak. i nie bałam Ale się. to wszystko z powodu kajaków, oczywiście. Tak. O kajakach jeszcze będziemy gadać, No, bo no. to jest, nie chcemy wyprzedzać Tak, tak, nowych tak. teledysków. Ale już się wody nie tak boi, no nie tak bardzo. Nie. Ja bym chciał spytać o tekst. Tekst. Pan już jest celinny. Tekst? No właśnie. Co nie na to? Skąd Taki po- przewrotny. skąd pomysł i tyś go napisała sama? Ja, jak Czyli- wszystkie nasze teksty. Bo ona na mnie patrzy i taki tekst zrobiła. Wiesz co, no chodziło mi o to, żeby pokazać, że nie zawsze trzeba mieć na koncie ileś tam zer, żeby móc gdzieś wyjechać i coś zwiedzić, coś pooglądać. No i chyba się udało. Jak ktoś się wsłuchał w ten tekst, to wie o co chodzi. To właśnie, wystarczy zamknąć oczy. A może przez to, Jesteś że Mirek wszędzie. po prostu jak siada w fotelu, to zaraz zamyka oczy i zaraz No ale zasypia. też zaraz jest w różnych miejscach, już zaraz dużo rzeczy On wyobrażam. jest Bo ty- moją inspiracją. Ja wiem, bo ty jak masz czas, to siedzisz i myślisz, jak nie masz czasu, to jedno siedzisz. I śpi. No dobra, tak jest. Wyprzedzili my troszkę fakty, jak żeś zagadał o kajakach, no ale teraz już czas przyszedł na te kajaki, to zaglądamy na te kajaki. Jak cię wkurzy w domach hop, jak w robocie szef mofoch. Jeden dzień wolnego weź, flaszka wody sznitów 6. Pożycz kajak, jedź nad woda, na ruch mięśni, teraz moda. Na kajakach jest przygoda, czasem braka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Na kajakach jest przygoda, czasem braka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Na kajakach fajnie jest, roz się płynie, a roz nie. Czasem trzeba do wody wleźć, kajak przeciś albo nieść. Jak jest mało w rzece wody, dowej pozór na przeszkody. Na kajakach jest przygoda, czasem braka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Na kajakach jest przygoda, czasem braka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz
taki spływ. Spływ kajakiem, no to coś, że nigdy nie możesz dojść. Nawet jakbyś przestać chciał, wiosła w ręce będziesz brał. Bo do szczęścia nie trzeba wiele, rzeka, kajak, przyjaciele. Na kajakach jest przygoda, czasem draka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Na kajakach jest przygoda, czasem draka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Na kajakach jest przygoda, czasem draka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Na kajakach jest przygoda, czasem draka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Jak przepłyniesz taki spływ. Jak przepłyniesz taki spływ. Na kajakach jest przygoda, czasem draka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Na kajakach jest przygoda, czasem draka. Nie zapomnisz nigdy, nie, jak przepłyniesz taki spływ. Jak przepłyniesz taki spływ. A wy pływacie na kajakach? Uwielbiamy. Ja? Uwielbiam. I to oczywiście tyś tekst napisała. No oczywiście. I inspirowany właśnie tymi waszymi kajakami? I tymi przygodami na kajakach. I wyobraź sobie, że akurat właśnie jak my kręcili ten teledysk, to w tym dniu musiał padać deszcz, Ale nie? tak padł, że my wyglądali jak nurki. No co zresztą było widać. Tak, było widać. Wy macie same przygody podczas kręcenia Ale teledysku. super, my to Nam się lubimy. to tak podobało, a jeszcze mamy, bo już też widzieliście, że w tym teledysku jest tam nasza szwagierka rewelacyjna. Ona zrobiła coś tak rewelacyjnego dla mnie. Ona nawet nie wiedziała, co ona mogła zrobić. Ona wyciągła parasol. Wyobrażasz sobie? Ale ona była z tym przygotowana, parasolem. kocyk, termosik, parasol. Tak, i silnik. Silnik, czyli mój brat. Dokładnie. On na dwie ręce. Śmialiśmy się, Jednym królewna płynie. Tak, ale Przepłynęła cały rewelacyjny. spływ. No. Ona miała wszystko. Ciasteczka, mogło iść. No i Wszystkim się oczywiście dzielą. André Otwołek, nie? Który po prostu zawsze jako kapitan, Jako na kapitan. samym czubku kajaka pływał. Tak. Co wy robicie, że wasze teledyski nigdy nie mogą być normalne, że to przychodzi chłop na 10, kręci i jedzie do domu, my się zawsze coś przytrefi. A co by to była za przyjemność? No nie, no to musi być takie... Nie, no musi być przygoda. To Przygoda. To musi być przygoda. Tak. ludziom się kojarzy kręcenie teledysków z ciężką pracą. Owszem, jest to praca, bo trzeba się skupić, trzeba coś wymyśleć i tak dalej, ale my to uważamy za fantastyczną przygodę. Jak możemy się tą przygodą potem dzielić z widzami, to dla nas jest sama Patrz, przyjemność. na przykład jedziesz na taką przygodę o kręceniu teledysku i na przykład tak jak my zepsuło nam się auto, nie? Na przykład. Zdarza się. I już to kręcisz. Psujesz te auto, a czy nie psujesz, zepsuło się już te auto, kręcimy na przykład wymiana opony albo czegoś tam. O, I tego my jeszcze nie mieli. czemu nie wykorzystać to w tym teledysku? Trzeba Nieważne tak jakim, pomyśleć. ale zawsze można zrobić jakieś takie dziwną rzecz, Znaczy my w ogóle kręcimy takie że to dziwne idzie złapać, rzeczy. nie? No, a jak to złapiesz, to potem możesz wychodzić z tego coś. No bo nie wiem, Zaraz mi się przypomina Stanisław Schindler z duetu Baba z Hopem, który opowiadał, że kiedyś kręcili teledysk i to powiedział, po tym pół wsi szukało drugiego pół wsi, baby chłopów szukały, chłopy baby szukały, siedzieli do samego rana, napadł, całą wieś kręciła teledysk razem z nami, ale wyszło. No, A no, zdarza się. właśnie. Właśnie o tym też chciałam powiedzieć, że bardzo nam się podoba to, że ludzie, którzy obserwują kręcenie teledysku, bardzo fajnie do tego podchodzą, są sympatyczni, czasami przychodzą, czy może coś pomóc, jak tam coś przestawiamy, wiadomo, na planie, żeby coś tam przearanżować.
to albo chcą pomagać, albo są zaciekawieni, jak to w ogóle wygląda, takie kręcenie teledysku. Czasami śpiewają z nami piosenka, gdzie wiadomo, że ta piosenka później jest oryginalno podłożona, ale jednak na planie my ją też śpiewamy, leci z takiego małego głośniczka, no ale trzeba to, żeby synchronizacja była z oryginałem, to trzeba to zaśpiewać i bardzo fajnie A na jest. wodzie było najgorsze to, żeby utrzymać kajak w jednym miejscu. Wiesz, jak wszystko idzie z prądem, nie? No jest tam nawet moment, jak właśnie Krzysiu od Klaudii pływaliśmy z Mirkiem pod prąd chyba z 5 razy, żeby, Wiesz, jak oni mnie uchwycić, przeciorali? Wiesz, jak oni żeby mnie uchwycić przeciorali? fajnie jeden moment, jak przepływamy pod tą Wieża. wodą. No. Tam i nazot. I go do jeszcze raz, bo nie wyszło. A my już takie jezory, ale dobrze, to jeszcze raz. My też nakręcili, czyli moja kapela ze Śląska, też my nakręcili taki teledysk, kajdą pół dzielnicy pomagało w kręceniu tego teledysku, to teraz obejrzyjcie, czy wam się podoba. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam ostało. To jedyny hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak też bec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu ostało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. On to, czego nie ma już żaden. On ma swój rychty gryfny kształt. Piwo lubi i rychtyk je młody. Ślązok super i po prostu je wow. Jo wam zagrom muzycznych stokąsków. Taki piękny jak krepel, że je. I zaśpiewam rychtyk po śląsku. O hajmacie, posłuchajcie mnie. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam ostało. To je ten hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak też bec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu ostało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. Co schajmatuje, no i lepsze, bo schajmatuje. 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 Pukaj mamy, czego żaden już nie ma. I gorole ciągną sam sztyc. Bez brynica cisną na przymo. Co by z nami we hajmacie być? A te dziołchy to byś mógł widzieć. I wyskierne i tak gryfne są. Każdy chciałby przy nich posiedzieć. Kiej nie wierzysz, to pójdź sam ku nam. My Ślązoczki wiemy, jak też bec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu ostało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. Powiedz mi, Kaście, znów te familoki. Nie musiał żech szukać, bo to jest piękne, stare osiedle przy naszej hucie Silesia w Rybniku. Kto jest z okolic, to wie, a kto nie jest, to zapraszamy, obejrzyjcie się, jak fajnie kiedyś się budowali. Teraz te niektóre familoki już są odnowione. Ale wiesz, że my w takim mieszkali. Ja? Ale nie Ja- w Rybniku. Nie, w Rudzie Śląskiej. No i I co? też koło Huty. Na Nowym Betonie. Nie, na Kafauzie. Pięknie to powiedziałeś. Wiedziałem, że ty to powiesz. No, Najlepsza dzielnica. nauczył, że się godać już tak Ja, no. rychtyk. Ja, coraz lepiej mi idzie. Na początku myśleli, że my są takie rasowe gorole. Znaczy nie, bo ty zawsze godał, a ja mówiłam. No ale byliśmy niby z Tarnowskich Gór, to oni nie wiedzieli skąd to jest. Mnie zawsze się nas pytają, czy w Tarnowskich Górach są góry.
Nie ma gór w Tarnowskiej Górach. Nie ma. I to- Wysogórka jest. Ja. To jest oczywiście ciekawostka też do naszych widzów. Te góry to oczywiście nie są góry takie jak w Beskidach czy w Tatrach. No, góry oznaczają gruba, bo kiedyś, dawno temu, pierwsze wydobycia były właśnie w górach. No i stąd ta nazwa. A taką jeszcze jedna ciekawostka, ten co się wspino fajnie po górach, No. dużo wydobywo, no to po niemiecku wspinać się to Steigen, więc on jest Steiger, ten co się Proszę wspina na bardzo. góry, żeby wydobywać. Musieliśmy tu przyjechać, żeby się dowiedzieć. Byle Coś nowego. co się no dowiecie. Dobrze, nie? dobrze, No. dobrze. No, Cały czas się uczymy. Cały czas. To się możesz pochwalić. Teraz Kio Zaraz w ich, robocie. ja teraz Kio ich pochwala. No, pochwala ich tą nową płytą. Kierożek się już przesłuchał, muszę powiedzieć, przez ten tydzień, jak byli tydzień temu, bardzo fajna płyta. Zaraz coś zapowiem z tej płyty, oczywiście to będzie też nagroda w naszej liście szlagierów po śląsku, bo co sobota, jak jest podsumowanie naszej listy, to mamy konkurs z nagrodami, tym razem będzie płyta zespołu Freje do wygrania, a jakby się komuś nie udało wygrać, niech do nas dzwoni do naszego sklepu, numer zlocie 789 099 111, 789 099 111 to jest numer do naszego sklepu z płytami, a jakby ktoś nie chciał dzwonić i no chce przyjechać, niech przyjedzie. Sklep w Rybniku na ulicy Kościelnej 5, szlagierowy sklep Szkolak. Tam ta płyta i wszystkie insze, także możecie wybierać, przebierać. A jo, teroski wybieram śpiewka z tej płyty. Zaraz się ją obejrzymy. To jo wybieram gromy. Cały świat dowie się, właśnie zakochałam się. Myślę, że przyjdzie czas, że ty też pokochasz mnie. Ja zakochałem się też w tobie. Nie wiem, czy będziesz ze mną co dzień. Przecież życie może czasem się poskładać źle. Za każdy dzień, za uśmiech twój, ja będę kochać cię i nie przestanę już. Za każdy dzień, za uśmiech twój, ja będę kochać cię i nie przestanę już. W życiu tak bywa, że nigdy nie jest jak się chce. Płata nam figle los, często daje psztyczka w nos. Od teraz już będziemy razem. Nie przekreślajmy naszych marzeń. Może one nam pomogą przetrwać chwile złe. Za każdy dzień, za uśmiech twój, ja będę kochać cię i nie przestanę już. Za każdy dzień, za uśmiech twój, ja będę kochać cię i nie przestanę już. Za każdy dzień, za uśmiech twój, ja będę kochać cię i nie przestanę już. Za każdy dzień, za uśmiech twój, ja będę kochać cię i nie przestanę już.
Ta śpiewka z najnowszej płyty, no ale to nie jest oczywiście jedyna śpiewka na tej płycie, no bo tu już są te kajaki, które my zaglądali, Śląsko Piosenka, Droga, Księgowo w kuchni. To też jest bardzo fajna śpiewka stąd i będziemy się o niej za chwilę godać. Ale oczywiście teraz godomy o śpiewce, którą my obejrzeli i toś ty ten tekst napisała, ja teraz się o nim posłucham. Ona godaj. wszystkie teksty pisze. Ale ten jest Ona mi nie Ale pozwoli. dobra, ja Ten o jest ten tekst wyjątkowy. napisałam. Ten jest wyjątkowy A tekst. czemu? No to ty mi powiedz, czemuś taki tekst napisała. A bo powiem ci, czemu taki No. wyjątkowy tekst. Bo my się bardzo powadzili, jak my tę piosenkę pisali. Jerucha. Kiedyś my pisali tak, Wiedział, jak że będzie dobrze. Kiedyś my pisali tak, że najpierw Mirek pisał muzykę i opisała do tego tekst. Nie, Nie, odwrotnie. odwrotnie. Zawsze będę Najpierw miał wadził. tekst, a potem Mirek muzyka. Ale właśnie przy tej piosence była taka sytuacja, że Ty napisałaś tekst. ja napisałam tekst, a Mirek mi stwierdził, że ten tekst jest do pi, Pi, że pi, się pi, nie pi, nadaje. Niefajny. Niefajny. Znaczy fajny. nie, tekst jest genialny, ale nie pasuje mu do muzyki, którą sobie Tak, ja wymyślił. powiedział, że Aha. musi ją całkowicie zmienić. I ja mówię, wiesz co, to po co ja mam pisać tekst, jak on ci nie pasuje do muzyki, to zrób ty mi najpierw muzykę, a ja się potem napiszę do tego tekst. No i 3 dni my się wadzili. To długo. A potem my no. siedli, ale to była bardzo konstruktywna kłótnia, bo potem my siedli i napisali my hita. Zaraz mi się widz przypomina, jak się dwóch chłopów spotyko, idą do roboty. Jednego do ty, co się to u was wczoraj działo? Pierwsze tak, tak coś szczeliło, oby się lina urwała, nie? Potem tak coś prasło, oby się sztumpel złomał, a ten go do nic, no się mnie moja pytała, kajżech tak długo był. No czyli mniej więcej tak to u nas No, podobnie, wyglądało, podobnie ale było. dzieci się nie zorientowały, także spoko. Nie było, aż tak głośno nie było. No i tak jest. Ale ten tak tekst. wyszło i stwierdziliśmy, bo to była właśnie ostatnia piosenka robiona na ta drugą płyta i tak rzutem na taśmę i stwierdziliśmy, że przez przypadek nam się udało fajnie. No tak to właśnie wyszło. Bardzo fajnie i oczywiście tradycyjnie nie umieliście nakręcić normalnego teledysku. Nie. Co można by się mówiąc normalnego? Że ktoś kaj jedzie i kręci. Wyście też jechali Pojechali my. pół Europy. No prawie. No prawie. Prawie. Ale no. no dosyć Tak, dużo. dogodej, kaj Auto dogodej. się prawie zniszczyło. No dobra, już zostawmy auto w spokoju. Padołek, oni nie są we sztandzie, nie umią zrobić normalnego, nie poradzą. Nie, my się pojechali na wczasy. A że my się pojechali ze znajomymi na wczasy i pojechaliśmy się w takie fajne miejsce, gdzie nawet my nie wiedzieli, że tam będą winnice, gdzie my to wynajęli na nasza miejscowa. Ale my się tego właściciela spytali, czy jest tu jakoś fajna okolica, żeby nakręcić teledysk. A on zaraz, mój kolega ma winnica, a my już czuli, aha, czyli trzeba będzie wino wino. kupić, nie? No, pojechaliśmy na drugi dzień do tej winnicy, jak my zobaczyli ta winnica na granicy Słowenii z Chorwacją, to my się w tej winnicy zakochali. No i grzechy by było tam nie nakręcić, ale nie ino w tej winnicy w Słowenii my kręcili ten teledysk, bo część jest kręcono w Niemczech, w No Essen. Padołek, oni nie poradzą normalnie, tak. no. Część była. Część jest w Kaletach na Zielonej Tak, piękny, tam jest piękny. To przynajmniej Wymka jest. i w Alei Dębów, to jest Właśnie, to Truszczyca. nie wszyscy wiedzą, że coś takiego tak, jest. a szukali my długo, bo no znalazłam w internecie, że jest Aleja Dębów, ale nie umieliśmy jej zlokalizować. I nawet miejscowi ludzie mieli problem z doprowadzeniem nas na to miejsce. Ale doprowadzili. Ale my byli uparci i my to To znaleźli. joby się chciał tam wybrać, to mi musicie pokazać Tak. rytek kaj to Ja, jest. te piękne dęby miejsce. są naprawdę ogromne. Wiatrak. Ale chciałam nawiązać jeszcze wiatrak. do tego, no właśnie ten wiatrak jest na zielonej, ale my to tak zrobili, że pokazujemy ten wiatrak z zielonej, a już wnętrze tego młyna to jest właśnie tego młyna w Słowenii, w którym my spali. My właśnie ten młyn mieli wynajęty i my Tak, spali w domu obok spali tego na tym. młyna. O. Dużo rzeczy, że jak słyszał, ale żeby ktoś spał w młynie, to jest A wiesz, jak my się nietypowe. mąką ciepali. A mało tego, to jest młyn Anglika, który mieszka w Słowenii. Mało tego, wykorzystaliśmy jedno ujęcie, jak żarna tam pracują, z całkiem innego filmiku od naszych znajomych z wycieczki po Europie. Czy jeszcze kaj indziej było? Ja. w innym miejscu. I a propos, to ten właściciel tego młyna pisał nam potem, jak to się stało, że ten jego młyn, który jest Mało, nieczynny, nie? jednak był Jednak czynny. jest czynny. Tak, Co wyście on tam- nie wiedział, że ten co młyn wyście nie tam był. robili? Ja, No pas dokładnie. transmisyjny za Ja tym. ci powiem, że właśnie była nawet taka sytuacja, że jak my już tam przyjechali i my się zaczęły rozpakowywać, czyli my kobiety, patrzymy, nasi faceci się stracili. I pytam się mojej koleżanki, która z nami była, mówię, Ewa, gdzie są chłopcy? Młyn sprzątają, bo będziecie jutro kręcić. No i tak się kręci z nami Jak się teledyskiem. sprząta młyn? Fajnie. Szybko. Kurde, najpierw musieli zapocząć go całego, od samego parteru, od samej piwnicy do samej góry. Coś pięknego. Masakra, to było po prostu coś
wiesz, on jest całkiem stary, ten men, on go restauruje pomału go restauruje, czyli my tak jakby na początku tego całego, tego początku, tego sprzątania, tej mąki jeszcze tam, która tam gdzie leżą, wiesz, kurzu, wszystkiego fol, mu się to podobało. Ale no to się było takie coś, klimaty właśnie no, bardzo podobają. My lubimy takie starocie i właśnie stare rzeczy. kamienie, drewno, takie no, rzeczy. rewelacja, no trochę było tam niebezpiecznie, on powiedział, żeby nie kurzyć, żaden z nas nie kurzył, także mieliśmy problem z głowy, nie mogliśmy podpoleć tam nikogo, bo by to I się on nie wypalało chciał przy nic kamerę minucie. No, Rozumiem. ale ciężko było chodzić po samej górze, bo tam było już tak, wiesz, te deski prawie że spróchniałe, że To trzeba tam my nie było, kręcili, tam nie już my nie ryzykowali. kręcili. Życiem my nie ryzykowali. Tak, ale Jeszcze jedno tego efekty brakowało. były piękne, no, A jeszcze mamy w planach następne teledyski. To wam życzę powodzenia, powiedzcie, kaj pojedziecie. My teraz się obejrzymy śpiewka też o starym miejscu, którego niestety już nie ma, ale zachował je w pamięci i na teledysku Tomasz Ciba. Smutno na sercu, smutno na duszy. Kopalnia Anna prędko się kruszy. To wszystko, co było, to już wspomnieni. Prędko nam zniko z powierzchni ziemi. Tysiące ludzkich rąk tu wędrowało. Byli dla siebie jak ojciec, jak brat. Ochoczo dzień każdy pod ziemia zjeżdżali. Tu mieli swój heimat, swój górniczy świat. Choć wyrywali swe 7 poty, codziennie z chęcią szli do roboty. Za wstawiennictwem świętej Barbary to im dawało odwagi i wiary. Tysiące ludzkich rąk tu wędrowało. Byli dla siebie jak ojciec, jak brat. Ochoczo dzień każdy pod ziemia zjeżdżali. Tu mieli swój heimat, swój górniczy świat. To był szacunek i zrozumienie. Ta była dla nich prawie jak matka. W Annie widzieli gruba kochaną. Czy szli na nocka, południe czy rano. Tysiące ludzkich rąk tu wędrowało. Byli dla siebie jak ojciec, jak brat. Ochoczo dzień każdy pod ziemia zjeżdżali. Tu mieli swój heimat, swój górniczy świat. Wszystko przemiją jak życi człowieka. Czas prędko leci jak rwąco rzeka. Tak się też kończy Anny istnienie. Znikoną sprzowa łostowo wspomnieni. Tysiące ludzkich rąk tu wędrowało.
byli dla siebie jak ojciec, jak brat. Ochoczo dzień każdy pod ziemia zjeżdżali, tu mieli swój heimat, swój górniczy świat. Tysiące ludzkich rąk tu fedrowało, byli dla siebie jak ojciec, jak brat. Ochoczo dzień każdy pod ziemia zjeżdżali, tu mieli swój heimat, swój górniczy świat. Mirek, wyprostuj się. No tak jest, już jestem. Ja się prostuję, ale ty się No też dobra, Ja ja się się krzywo. Ja się dzisiaj Jestem pilnuję. wyprostowany. To ja się też wyprostuję, Ty się też wyproszcza. No. Powiedz mi, to jest kopalnia w Przowie? To jest, było nieistniejąca już kopalnia Anna w Przowie, jakiego tak pięknie, Pięknie pokazane. uchwycił i pokazał właśnie Tomek. To są właśnie te To są- takie, to takie są- skarby, nie? Że Jak to dlatego zostało nie w będzie- naszych teledyskach. No. To jest A, piękne. a jaki wy macie plany najbliższe? Bo żeś powiedziała, że jeszcze będziecie kręcić teledyski, to te rozkikaj Mamy w część... kamieniołomach. Nie możemy tak do końca zdradzić, gdzie ale Celina. możemy powiedzieć, że mamy No. już częściowo nakręcony materiał do letniego czasu, który był już kręcony właśnie poprzedniego lata w Chorwacji. Ale nie nad morzem, nie palmy. Nie. Na poligonie. Teraz właśnie myślę, Nie. myślę, że tylko w mojej muszczku, gdzie to jest, Znaleźliśmy ale zamek. rzeczywiście. Znaleźliśmy zamek, No. taki bardzo nietypowy, cały biały. No ale nie będziemy zdradzać wszystkich szczegółów. Gdzie będzie reszta tego teledysku, to zobaczymy, co nam się trafi po drodze, jak pojedziemy właśnie tam w kierunek. No my nie wiemy jeszcze jaki kierunek, już wiesz jaki No kierunek? właśnie nie wiemy, bo u nas się plany szybko zmieniają. My tak czasami planujemy na rok do przodu, że pojedziemy do Chorwacji, a potem się nagle No. okazuje, że my przejechali na przykład I- przez Rumunię. Albo na przykład na Pniowcu będziemy. Albo na Pniowcu, albo na naszym Bo ogródku. tam na przykład na Pniowcu są takie specjalne Żaby stucy kąta. żaby stucy kąta. I jest taki czekaj, kolega, on który jest- mnie on jest teraz w szoku. napasztuje mnie bez przerwy go do Mirek, kiedy ty mi zrobisz Piosenka. o żabach stucy kąta i czarnym bocianie, bo tam jest I taki chyba czarny napiszemy bocian. w końcu ta piosenka o żabach. Ja nie wiem, co wy kurzycie na tych teledyskach, ale kurzcie połowa tego, ja was proszę. Dobra, No, okej. no ale myślę, że zrobimy. Ale to, ten żeby- teledysk do tego letniego czasu jeszcze gotowy nie ma. Nie, bo mamy część materiału, tak Szkoda, samo część szkoda. materiału mamy do w Trochę ramionach twych. trochę się boimy, bo te zdjęcia, co widzieliśmy, co są zrobione, to się tak boimy, że to tak już by było na grinie zrobione. No, są tak, bo były też częściowo kręcone Ale nad do nas jeziorem Bled w Słowenii. Tak, a do nas to też było zaskoczenie, bo my no, oglądamy tu takich wyjazdach, wielkich jakichś rzeczach, które przeżyliśmy w tym roku, to w tamtym roku. No. Ale tak naprawdę to my są rasowymi domatorami. My uwielbiamy dom, uwielbiamy Swój robić ogródek, na swój placu. taras. My bardzo mało wyjeżdżamy gdziekolwiek. To było nasze takie pierwsze wakacje, na które wyjechaliśmy gdzieś na dłużej. Bo mamy kota, psa i... No i ktoś się tym musi zajmować. tym zajmować, a my no, nie lubimy ich zostawiać tam samych. Samych, może ktoś musi tam być. I powiem Ci, że to jakby widział ta woda pierwszy raz, jego no to jest niemożliwe, że może być tak przezroczysta Polecamy. woda, albo te Taki Alpy pol. Julijskie Tak. wyglądają tak rewelacyjnie. Oczywiście nasze Tatry, no to jest coś, dla mnie to jest coś wielkiego. No ale my Gdzie jesteśmy byśmy nie pojechali, ale Słowenią, tak, także. zauroczeni tymi ludźmi i tym wszystkim, no co tam. No nie spotkaliśmy na naszej drodze nikogo, kto by Nie, nam nie był przychylnie nastawiony, nie. I nie? pomagali. Raczej właśnie wszyscy tak i się angażowali w kręcenie tych teledysków z nami, chcieli w jakikolwiek sposób pomóc. No. I fajnie tak do tego podchodzili, że mamy taką pasję. Do dzisiaj utrzymujemy kontakt z właścicielem tego młyna. Cieszę się, że my mu zrobili super reklama To przez dobrze. ten teledysk. Także cieszymy się bardzo, że nas mile wspominał. Mam nadzieję, że jak się przewiniemy tamtą stroną, to jakiś nocleg się do nas znajdzie. To zrobimy tak, To jak, znaczy układ jakiś ten. jak będziecie mieli nakręconą dalszą część tego letniego czasu i nowe teledyski, to zaś do nas przyjedziecie. Jasne, Oczywiście, jasne, że jak tak. najbardziej. I już zapraszam, nasz dzisiejszy program dobiegł końca. Za tydzień, niedziela palmowo,
Specjalne wydanie naszego programu już idzie ku Wielkanocy. Już w Osterowskiej zapraszam. Jutro oczywiście lista szlagierów po śląsku, od poniedziałku do piątku propozycje, w sobota tygodniowy wielki finał, podsumowanie listy szlagierów po śląsku z całego tygodnia, a za tydzień zaś szlagiery Iwice w niedziela palmowo. Fest Pięknie Boz zapraszam, byćcie koniecznie z nami. Trzymajcie się, do zobaczenia. Do zobaczenia.